loome siis ühe niisuguse suure narratiivi, loome selle kunstlikult. Tuleme siis kõik kokku, kel vähem või rohkem on siis selles suures kunstimaailmas häält, paneme pead kokku ja loome siis midagi, mis võiks olla siis vetpidav kõikjal. Kõigi jah, kohe tuleb öelda, et see esimene lahendus, mis nagu loogiliselt ju oleks lahendus millelegi, kus see on puudu, isenesest ju ei toimi ega ei hakka mitte kunagi toimima, sest kunst on praegult, just nimelt see kaasaegne kunst, rohkem ja tegelikult märksa avalikumalt selle kaasaegse maailma peegeldus või õigemini ka siis see dialoog või kommunikatsioon selle kaasaegse maailmaga. Ja kaasaegne maailm on kindlasti märgatavalt rohkem killustunud, kui ta oli seda sajand, võibolla 2-3 sajandit tagasi, kus niisugused suured, juhtivad, kindlamad ideed valitsesid vähemalt seda euroopaliku kultuuri, euroopalikust kultuurist aru saama märgatavalt rohkem kui praegult. Nii et see esimene lahendus oleks nagu teoreetiliselt lahendus, aga praktiliselt ta seda kindlasti pole.